Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tutan Hakha Net thawng kan chim dingmi hna cu vawleicung ah COVID-19 zawtnak in nurse minung 600 leng an thi cang. Hakha Zaanglek sianginn ah facility quarantine in chiahmi hna GTI ah ṭhial an timh hna. Vawleicung ah COVID-19 zawtnak in nurse minung 600 leng an thi cang. COVID-19 zawtnak kan dohnak ah hmaikal ralkap a simi vawleicung ah nurse 600 leng an thi cang tiah ICN International Nurse Zung nih June ni 3 ah a thanh. ICN cu vawleicung nurse phu 130 leng aiawhtu phu an si i minung nuai 20 leng an um. Ram 30 leng i May ni 6 tiang an cazin ning ahcun nurse 260 leng an thi cang. Vawleicung ah COVID-19 zawtnak a ngeimi ngandamnak zung rianṭuanmi pawl chungin 2030 leng an ngei tiah ICN nih a chim. COVID-19 zawtnak a ngeimi kan zoh hna tikah hin kuak a zu lomi nakin kuak a zumi an tem deuh tiah WHO nih a chim. Worldometer cazin kan zoh tikah American ram chungah a thimi tambik kan hmuh khawh. India ram ah COVID-19 zawtnak a ngei tharmi minung 5000 leng an karh. American le Russia ah minung 8000 leng an karh. Brazil le Pakistan ah minung 4000 leng COVID-19 zawtnak a ngeimi an karh ve tiah RFA nih a langhter. Tualchung thawng ka rak chim lai. Hakha Zaanglek sianginn ah facility quarantine in chiahmi hna GTI ah ṭhial timh an si. Hakha Zaanglek sianginn ah cozah nih facility quarantine in a chiahmi minung 15 hna cu umkalnak a ṭhat lo caah GTI ah an ṭhial hna lai tiah 2020 June ni 4 ah GTI sianginn uk Dr. Salai Tluang Za Thang sin in kan theih. Dr. Salai Tluang Za Thang nih Hakha Zaanglek sianginn hi haithlan ah an sakmi a si. Umkalnak le zohkhenhnak ah a lam a ṭhat lo caah kan ṭhial hna lai. GTI sianginn ah inn thar dot hnih kan limka te a um. Cuka ahcun minung 40 chiah an i tim. Innkhaan hi khaan riat a um i khaan khat ah minung panga in kan chiah hna lai. Kan sianginn hi ti le mei kan tuah cuahmah lio a si i kan dih ahcun kan ṭhial colh ko hna lai. Natala i ihkhun 40 zong June ni 3 ah khan volunteer hna nih an rak thiar cang tiah The Hakha Post ah a chim. Hakha Zaanglek sianginn ah facility quarantine an chiahmi hna an dihlak ah minung 15 an si i ramchungmi zawtnak a chuahnak hmun in a rak tlungmi lawngte an si tiah kan theih. Cun atu ah Hakha khuachung ah ni 21 chung arhkhumhmi hi Natala ah minung pariat le Haithlan ah an sakmi Zaanglek sianginn ah minung 15 tiin hmunhnih ah an chiah hna. Haithlan Zaanglek sianginn ah an chiahmi hna chungin ngakchia bawkeuhte pakhat aa tel. Cun annih hi ramleng in a rak tlungmi si loin ramchung in a rak lutmi an si. Cun Natala sianginn ah chiahmi hna hi a ni caan a tling cang nain cozah nih an thlah rih hna lo. A ruang cu Natala sianginn ah an chiahmi hna hi a tam deuh cu Malaysia in a rak tlungmi an si caah ralrinnak caah tiin an erhkhumh rih hna tiah Hakha COVID-19 Response Committee chungtel le volunteer leader a simi Salai Tluangte nih The Hakha Post ah a chim. Ni Hlawn Sung ka si.